Hola amigos, ¿cómo están? No voy a hacer los sonidos Sprunkis con mi voz, pero esta vez va a ser la fase 2. No critiquen mi voz y si no tiene nada que ver con los instrumentos ni con la música, digo, no, con la música sí tiene que ver. Se joden, por favor, no, si no tiene nada que ver con instrumentos, no me importa. Bueno, sigamos con el video.